Besishiye kumzekelo wethu wokuqala sizama ukuhlangula inkosana nenkosazana yethu kwinqaba. Kuba besizama ukuwela ibhulorho, siye sadibana nelaa gongqongqo liye lenza isivumelwano nathi ukuze siwele ibhulorho. Eso sivumelwano ke ibikukuba siphendule imibuzo. Ukuba asiphendulanga, beliza kusiphosa emlanjeni. Siye sakwazi ke ukusebenzisa ezaa ntluva besizinikwe ngulo mfo ukwenza ii-equations ze-maths ukuze sikwazi ukuphendula. Into ekufuneka siyenze ke ngoku kwesi sigaba kukuba sisombulule ezaa equations besizakhe kwisigaba sokuqala. Makhe sizobe umgca-manani ke ngoku esiza kubeka la matyala esihlanu seerandi siwathiye ngokuba ngu-F kunye nalawa siwathiye ngokuba ngoo-T amele amatyala eshumi leerandi. Masithi phaa kulaa mgca wethu kweliya cala lika-F kwisiqingatha sinama-500. Ekupheleni sinewaka. Nangokunjalo ke kweliya cala lika-T kwisiqingatha sinama-500, kuze ekupheleni sinewaka. Makhe ke ngoku sicinge ukuba singanamatyala amangaphi kuwo omabini la matyala wethu esibiza ngokuba ngu-F okanye ngo-T ukuze alingane nala matyala ethu angama-900 sinawo. Masenze umzekelo ukuba asinawo la matyala ango-T, siza kuba namatyala ango-F angama-900. Siyibonakalise ke phaya kumgca-manani wethu. Nakweliya cala lika-T, ukuba asinawo amatyala ango-F, siza kuba namatyala angama-900. Lilonke ke amatyala ethu kuwo omabini la macala ethu ango-F nala ango-T aza kuba phakathi kweqanda ukuya kwama-900. Singayibonakalisa ke loo nto ngokuthi sidibanise laa mgca wethu phaya kumgca-manani. Ngethamsanqa ke sinayo nalaa ntluva yethu yesibini, nakuyo ke singakwazi ukuyibonakalisa phaa kulaa mgca-manani wethu. Ukuba asinawo amatyala eshumi leerandi, loo nto isishiya nokuba ixabiso lala matyala esihlanu seerandi lilingana nama-550. Makhe siyibhale phantsi icace ke le kuba ithande ukuba ninzi. Ukuba amatyala ethu eshumi asinawo, loo nto ithetha ukuba amatyala ethu esihlanu axabisa 1,100. Kodwa ukuba asinawo awesihlanu, loo nto ithetha ukuba aweshumi angama-515. Masiyibonakalise ke phaya kumgca-manani wethu ke ngoku, nanjengoko siyibhalile phaya. Ukuba asinawo amatyala eshumi, awesihlanu axabisa 1,100. Naxa singenawo awesihlanu, aweshumi axabisa 505. Nalona ke umzekelo masiwubonakalise ngokuthi siwudibanise ngomgca. Ngoku masidibanise ke ezi ntluva zethu zombini, sibone ukuba singayisombulula njani na impendulo yethu. Singayifumana ngokuthi sijonge inqanaba apho ezi ntluva zethu zombini zidibana khona. Masijonge ke ukuba phaya kumgca-manani wethu zidibana phi na. Besinokwazi ke ukulibonakalisa ncakasa ukuba lo mgca-manani wethu besiwuzobe kakuhle. Kubalulekile ke xa uzoba umgca-manani wakho ukuba uzobe kakuhle ukuze ubone ukuba mangaphi na amatyala esihlanu, mangaphi na aweshumi. Make siyizobe ke le nto. Siyibonakalise ngomgca nayo. Xa sijonga ingathi sinamatyala esihlanu angama-700 kunye namatyala eshumi angama-200. Kodwa le mpendulo yethu siyifumene kulo mgcamanani wethu ayigqibelelanga. Makhe sijonge ukuba ingaba impendulo yethu esuka kulo mgcamanani ingayiyo na. Xa sidibanise 700 kunye nama-200 alingana nama-900. Naxa sisiya kulaa ntluva yethu yesibini, xa siphinda-phinda la matyala angama-700 ngexabiso lawo elisisihlanu alingana nama-3500. Xa siphinda-phinda la angama-200 ngexabiso lawo elilishumi leerandi alingana nama-2000 eerandi. Loo nto ithethe ukuba siyifumene impendulo, kuba xa sidibanisa la 3500 kunye nama-2000 ayalingana nantluva besiyinikwe ngumfo omkhulu. Masiyibhale phantsi ke siyibonakalise. Amatyala esihlanu alingana nama-700. Amatyala eshumi alingana nama-200. Loo nto ithetha ukuba xa siwadibanisile alingana nama-900. Ube uliphendule ke ngoku igongqongqo, ulixelele ukuba amatyala awo eshumi leerandi alingana nama-700, amatyala esihlanu alingana nama-200.